Le Réchauffé Acoustique, sé in not fason partaz la mizik. Opé La Rényon, koman i lé ? Donk, mi fé in ti vidéo pou dir azot ke mi zoué le 21 séptanm o festival Réchauffé Acoustique. La di ke la mèr lé salé. C'est pas un réchauffé acoustique, c'est un festin, que dis-je, c'est un banquet acoustique. Fo lokalizé. Donk, 21 séptanm, marmay, Cité des Arts Saint-Denis. Alé, nou artrouv. Mon lékèr tranblé avèk la pèr, tansion la mèr fine amèrdé. Èske in réshofé akoustik, ou lé oblizé de prann in instriman pou manz dedan ? Dé zétoil anlèr laba. Andan la, séga, maloya, téat, fonnkèr, tout bann zafèr pou le kor, pou le kèr, néna manzé, néna de koi dansé, néna de koi boir, néna de koi amizé. In gayar konsèr, nora in ta kont konsèr d'artis rényoné, rienk pou zot. Kosa ou la viv, ou trouv fanm blan la bon. Mi rèv, oui, a viv, si tèlman sanm ou té bon. Réshofé akoustik. Réshofé. Amenn zot gamèl solman. Nou sa manz ansanm, nou sa zoué la mizik ansanm, nou sa shant ansanm ziska tar. Alor, oubli pa pran zot biyé. Lé bon ? Piou ! Réshofé akoustik. I sof lo kèr, i sof lo kor. Néna pou manzé, néna pou dansé, néna pou shanté. Sof koman ? Ariv azot. Big réshofé kiltirèl avèk Bourbon Palto. Fonnkèr konflor, san bouké flèr, fine éklor dopi zéklèr. Pou mèm, mon. Tout sèt momon navé andan, andan navé son libèrté, mon libèrté. La libèrté ? Mé kosa ou vé la alor ? Ou ariv an fanfar, ékout lang bien manié, pou vnir délivr le pov koinsé dan son fénoir. Non, je ne viens délivrer personne. Je viens juste savoir pourquoi je, je, je. I pas dovan ou, mé i kalkil pa ou. I koz dési ou, mé i koz pa èk ou. É ma kraz ali, li la souri pou ou. Li méyèr manièr. Salu zot tout, kosa i di ? Samdi zot i fé in afèr, si zot la prévu fé in afèr, anilé, in. Anilé, si zot la prévu marié, apèl trètèr, apèl zinvité, di banna randévou dirèkteman par Laksa, laba, pou le réshofé akoustik Bourbon Palto. É voilà, bin voilà, nou atann azot pou le réshofé akoustik le 21 séptanm, sé sa, lé bon, Sièz ? Vien azot, an partaz, an lamitié é avèk tout le monn, avèk l'Indigo. Korèk. Mèrsi, bann artis. Alon bouzé. Vien azot. Alon bouzé. Bravo. Tap dan la min. Check. Di au revoir à la caméra. Au revoir. Au revoir. La mizik té gayar.